Pamirsa, gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Provinsi Bali ngwewehin malih kawéntenan hotél sané kaanggén genah karantina pasién positif COVID-19. Hotél kasiagayang majeng pasién positif COVID-19 sané nénten madué utawi pasién antuk gejala ringan. Sekretaris Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Provinsi Bali, I Made Rentin maosang, pamargin puniki kalaksanayang sajeroning nampénin isolasi mandiri sané nénten disiplin. Anutin seseleh ring lapangan, ring wewidangan keluarga kadadosang klaster anyar panglalah COVID-19 sané majanten dahat ngusahang. Pikobet inucap, sangkaning rasa éling krama antuk ngamargiang protokol kesehatan ring jero suang-suang kantun kirang. Dané taler maosang akéh krama sané nénten nganggén masker tatkala nyarengin keluargaipun. Rasa kekeluargaan ngawinang semeton sané tiosan rauh antuk ka jero pasién sané janten mawasana kaon. Lian ring wewidangan keluarga, klaster anyar taler nglimbak ring kantor, santukan rauh mangkin akéh paruman wiadin rapat kamargiang antuk tatap muka, napi malih tatkala acara makan bersama. Nanging kahanan puniki sida katambakin antuk ngutamayang protokol kesehatan miwah protokol ventilasi, durasi, dan jarak VDJ. Saking prawartaka karya taler mangda nabdabin galah saha genah anutin prokes sajeroning nambakin klaster kantor. Medalnyané kawijakan Gubernur Koster kajantenang pinih becik, inggih punika 25% makarya saking kantor miwah 75% makarya saking jero. Bali sampun nglaksanayang pemerintahan digital, menados pamargi work from home nénten dados pialang. Rauh mangkin, ngwewehnyané kawéntenan hotél pinaka genah karantina wantah kasiagayang ring tingkat provinsi. Para pasién pacang kaselehin olih petugas keamanan antuk mastikayang protokol kesehatan sida kamargiang antuk disiplin. Selanturnyané ring tingkat kabupaten kota, kantun nyantosang putusan gugus tugas nasional indik kawéntenan asimptomatik utawi pasién bergejala ringan, napi sida antuk nglaksanayang karantina ring hotél utawi nglaksanayang karantina mandiri ring jero soang-soang. Denpasar.